Hey! Oh! Mama! Pati mo ulang sisi. 3, 2, 1, go! Sarah! Kaya kung kwarta pre. Okay, 3, 2, 1. Go! Ma'am, swing kayo, ma'am! Try higher. Try and higher one. Takot na sa higher, ma'am. Takot. Ma'am, try and higher one. Marunong ka pala mag-Tagalog, ma'am. Pinay ako. Pinay Half ikaw. ka, ma'am. Opo. Half? Opo. Bakit hindi? Half. Full Filipino. Hindi. Ako sa Pilipino, ma'am. Tapos yung papa mo. Italian. Ah, Italian. Ako din, ma'am. Ma'am. Ikaw? Ano, yung papa ko, negro. Kasi yung mama ko, medyo maputi. Ah, mix. Oo nga. Mix. Pero yung labas ko, choco nag-aatas. Ah? Taga saan?